Hello. Shaˍ daꞈ ve awˬ nyi teˇ nyi gaˬ ve pa taw, yaꞈ nyi hk'a mvuhˇ chi miˬ hk'a poˍ chi laˇ uˉ aꞈ awˬ lawn teˇ peuˬ k'awꞈ shiˍ k'awꞈ kaˇ laˇ shaˍ le. A sho eˬ htaˇ, miˬguiˬ hpaˍ peuˬ leh mvuhˇ naw hpaˍ peuˬ teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ hpaˍ peuˬ leh mvuhˇ naw hpaˍ peuˬ teˇ yanˇ htaˇ, chaw liˇ vaˇ liˇ chaw heꞈ chaw hkawˇ hpaˍ teˇ yanˇ htaˇ, oˇ teˇ yanˇ htaˇ shaˉ caˆ miˬ ma chi hk'oˆ chehˇ te co e htaˇ, shaˉ caˆ chi miˬ ma chi hk'oˆ te aˉ leh, mvuhˇ naw ma hk'oˆ k'awꞈ gaˬ teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ ha chi awˬ, Laˇ huˍ to bon lonˉ k'oˆ ve chi awˬ, a shaꞈ k'awꞈ htoꞈ piˇ ve ce. A shaꞈ chi awˬ pa awˬ e kaꞈ maˇ cawˬ ve, awˬ pa awˬ e shi ve pa taw a shaꞈ peuˬ leh, meuˇ laˇ lonˉ awˬ hehˆ paˍ hpaꞈ lonˉ k'awꞈ hu ve ce. Hehˆ paˍ hpaꞈ lonˉ k'awꞈ hu leh awˬ liꞈ shiˍ htaˇ shiˍ la leh teˇ pawˆ bon pawˍ laˇ ce k'o ma, shaˉ caˆ g'uiˬ g'a htoˆ leh bon pawˍ laˇ ve Laˇ huˍ paw hkuˇ lonˉ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve le. Bon pawˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ chi awˬ k'oꞈ e te le k'oˆ k'o, hehˆ paˍ hpaꞈ lonˉ kaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ce. Liꞈ shiˍ htaˇ shiˍ leh, yawˇ liꞈ hk'awꞈ shiˍ ve pa taw yawˇ awˬ liˇ hk'awꞈ nawˬ yehˇ maˇ hpehꞈ. Nawˬ liˇ nawˬ k'awꞈ te yoˬ k'o, nawˬ hk'aw hk'oˆ tiˉ chehˇ la ce. Neˇ maˇ Laˇ huˍ chi awˬ hk'aw hk'oˆ chehˇ htaˇ chi awˬ, hpaꞈ chi awˬ jeˬ daꞈ leh meuˇ laˇ lonˉ hehˆ paˍ chi awˬ, hawˉ yehˬ te piˇ ce. Hawˉ yehˬ, hawˉ yehˬ k'awꞈ te leh awˬ hehˆ paˍ hkawˇ k'o a ma k'oˆ le k'oˆ k'o, fuˍ k'awꞈ k'oˆ ve naˉ fuˍ, fuˍ chi awˬ hehˆ paˍ hkawˇ hawˉ yehˬ te piˇ ve. Hk'e k'o oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ k'awꞈ chehˇ leh awˬ caꞈ k'awꞈ kehˬ la leh awˬ, aˉ te k'oˆ leh Laˇ huˍ awˬ pa awˬ lonˉ yoˬ k'oˆ leh, aˉ te fiˍ cuˇ k'oˆ leh, awˬ meh k'awꞈ ciˉ piˇ ve. Meuˇ hk'aˇ to taˍ k'oˆ ve ngaˇ fuˍ ngaˇ ke yawˇ k'awꞈ uˉ peunˍ la naˉ, yawˇ awˬ meh tehˬ tehˬ ve aꞈ, a shaꞈ meh ve a shaꞈ, a shaꞈ taˇ la a shaꞈ to bon k'awꞈ te leh awˬ, fuˍ yehˬ hawˉ yehˬ k'awꞈ te leh k'awˇ fuˍ k'awˇ ke uˉ aꞈ k'awꞈ peuˬ leh, miˬ ma chi hk'oˆ aꞈ teˇ shaˉ naˉ leh bon maˍ shiˉ maˍ ve, g'a ngaw ngaw ve ce. Caˬ hawˉ hkanˇ meuˇ laˇ meuˇ lonˉ teˇ meuˇ chi hehˆ paˍ meuˇ chi awˬ meuˇ leh chi meuˇ awˬ, caˬ hawˉ hkanˇ ve yawˇ hkawˇ na bawˬ leh, a ma awˬ hkawˇ shuˉ kaꞈ yawˇ aꞈ teˇ g'aˇ piˇ, a ma kaꞈ yawˇ uˉ peunˍ ve pa taw a sho eˬ htaˇ kaꞈ, oˇ hk'e te la ve pa taw, paˆ htaˇ laˇ k'oˆ ve ce, a shaꞈ la cawˬ, a shaꞈ, a ca la shawˍ shaˍ laꞈ to bon teˇ hpaˍ k'oˆ piˇ leh, paˆ htaˇ k'o, tiˇ pehꞈ k'oˆ ve yawˇ k'aw maˇ haˆ. Faˆ shaw nyiˉ k'o a hpawˇ cehˬ taˇ taˆ ci mehˍ k'oˆ leh, kuˬ fuˍ taˍ taˆ leh ga liꞈ baiꞈ k'oˆ ve ce. Hk'e te paˆ htaˇ la k'oˆ leh, paˆ htaˇ la na na teˇ teꞈ maˇ gaˬ law ce k'o, hk'e te leh, g'a tuˉ g'a law k'o kanˇ paˆ uiˍ jaˇ neˇ maˇ Laˇ huˍ chi awˬ, te kuˬ fuˍ taˍ taˆ leh gu hpehˇ caˬ hawˉ hkanˇ chi awˬ, awˬ shaˍ teˇ loˆ k'ai ve ce. G'a oˬ dawˇ leh yawˇ hawˉ hkanˇ, awˬ miˇ awˬ yaˇ hawˉ hkanˇ maiˍ puˇ ve k'oˆ leh, g'oˇ tuˬ shiˍ k'ehˬ k'oˍ ca nehˉ daꞈ ve pa taw, aˉ te fiˍ cuˇ hk'a laˇ ve ce. Oˇ, nawˬ Laˇ huˍ teˇ ceuˬ miˇ tawˇ k'o, juˇ fuiˍ k'awˇ taˆ peuˬ kaꞈ, miˇ tawˇ k'o k'awˇ toˆ peuˬ kaꞈ, G'uiˬsha ca hpawˇ maˇ mawˬ ca hk'a k'awˇ ciˇ peuˬ kaꞈ, awˬ na awˬ maˍ yaꞈ e k'o awˬ yaˇ a, mawˇ hawˉ awˬ ku teˇ naˬ ceˬ yaꞈ yeˬ k'awehꞈ ca yaꞈ caˇ e. Yaꞈ yeˬ k'awehꞈ g'aꞈ caˇ leh, mvuhˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ k'awꞈ taˆ e laˇ leh k'awꞈ maˍ k'awꞈ la ve chi, liꞈ hpu htaˇ hpu k'awꞈ g'awˇ e laˇ leh hk'a ciˇ pehˍ meuˇ k'awꞈ te k'awꞈ la ve chi, shu liꞈ heˆ, shu liꞈ maˇ heˆ k'o, mvuhˇmiˬ chi uˉ peunˍ maˇ hpehꞈ. Teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ maˇ na daꞈ a nawˬ Laˇ huˍ chi k'oˆ leh, hk'e k'o, liꞈ hpu htaˇ hpu taˆ e laˇ leh g'awˇ aꞈ laˇ ve teˇ ceuˬ chi, piˇ te Iˉshu kuˇ hpawˇ meuˇ yoˬ mehˍ. Hk'e taw, liꞈ hpu htaˇ hpu maˇ g'awˇ aꞈ laˇ ve chi, piˇ tuˬ mvuhˇ bon hkuˇ g'awˬ shaw htaꞈ k'aw shaw caˆ nawˬ mvuhˇ nehˬ, shaw htaꞈ k'aw shaw caˆ Laˇ huˍ nyiˇ uiˍ maˇ heˆ teˇ hui tiˉ yoˬ k'oˆ leh, iˉ shiˍ cehˬ teˇ cehˬ cawˬ ve chi, piˇ te mvuhˇ bon hkuˇ g'awˬ paˍ chi juˆ maˇ miˬ. Hk'e k'o piˇ te Iˉshu kuˇ hpawˇ mvuhˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ juˆ aꞈ laˇ k'o miˬ ve, oˇ hk'e le yoˬ. Liꞈ maˇ shiˍ k'o, uˉ peunˍ maˇ g'a te maˇ g'a k'oˆ leh, hk'e k'o, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ chi, shaw htaꞈ k'o shaw caˆ, maˍ htaꞈ k'o maˍ caˆ k'oˆ ve, liꞈ hpu htaˇ hpu liꞈ mehˆ htaˇ mehˆ pa teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ a, shu liꞈ heˆ k'oˆ ve ceh, oˇ hk'e le teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ hk'e te laˬ ve yoˬ. Neˇ a sho eˬ htaˇ teˇ ceuˬ le teˇ paˇ chi, hk'e te caˬ hawˉ hkanˇ chi k'awꞈ g'awˬ leh, aˉ te fiˍ cuˇ chi kanˇ paˆ hpehꞈ la law, caꞈ kehˬ la k'o chi hk'e te la law k'oˆ leh, teˇ hkui yawˇ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ te kaꞈ maˇ hpehꞈ-oˬ. Kanˇ paˆ heh jaˇ k'oˆ leh neˇ Laˇ huˍ teˇ ceuˬ chi, aˉ te fiˍ cuˇ chi awˬ pa awˬ e shiˍ hk'awꞈ nawˇ yawˇ aꞈ k'awꞈ hpehꞈ leh hkui sheh laꞈ sheh tehꞈ leh, mvuhˇ meuˇ laˇ lonˉ iˉ kaˆ hk'aw g'uiˬ shi shi peu ceˇ pehˇ chi, g'uiˬ shi shi peu aˉ leh, iˉ kaˆ chi kaꞈ awˬ na paˇ teˇ k'awꞈ taˆ e ve ceˇ, maˇ tuˬ maˇ nga e law ce, awˬ na paˇ k'awꞈ taˆ e leh hk'e te leh, mehˇ aˉ ve k'oˆ ve k'o, neˇ Laˇ huˍ chi bon pawˍ shiˉ pawˍ leh, 45 hk'awꞈ gaˬ k'o, awˬ caꞈ kehˬ la k'o, kanˇ paˆ uiˍ la k'o, chi hk'e te hpehꞈ la ve k'o, yawˇ peuˬ e hk'awꞈ nawˉ, teˇ co teˇ co e chi ngaˬ hui chaw mawˇ k'awꞈ laˇ ve chi paw hkuˇ teˇ co teˇ co te laˬ ve chi, laiˉ chi co laiˉ chi paˉ gaˬ ve. Awˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ hk'e le teˇ maˬ kaꞈ, nuˇ awˬ meuˇ shaꞈ na awˬ pa tu kehˬ k'oˆ ve chi, hpaˇ yaˇ i k'oˆ leh, hpaˇ yaˇ ciˉ piˇ a, hpaˇ yaˇ i pa tu kehˬ-oˬ k'oˆ leh kanˇ paˆ k'awꞈ uiˍ la ve ceˇ. Oˇ kaꞈ chi hk'e k'awꞈ te la k'o, chi ngaˇ hk'awꞈ biˇ a leh, k'oꞈ e te le k'oˆ k'o, chaw muiˉ shaꞈ ve chaw g'aꞈ paˆ htaˇ laˇ k'oˆ leh, kuˬ ve ceˇ oˇ ve kaꞈ maˇ awˬ maˇ nga la k'o, naˆ shiˍ kaꞈ teˇ shiˍ kaꞈ maˇ gaˬ law ceˇ. Hk'e pehꞈ k'o, hk'e te htaˇ leh shiˉ hpfuhˆ a laˇ gaˬ k'o, maꞈ yaˇ chi piˇ chaw maꞈ yaˇ chi hk'a peuˬ kaꞈ, k'oꞈ e te le k'oˆ k'o, to maˇ gaˬ-o ceˇ. Hkui hkui shehˍ laꞈ shehˍ hkui g'awˇ laꞈ g'awˇ nuˇ ve, k'awꞈ shiˉ hpfuhˆ hk'awꞈ leh k'awꞈ htaˇ hk'awꞈ a k'o, to gaˬ la ve ceˇ. Kanˇ paˆ uiˍ la hk'e te leh Laˇ huˍ a, hk'e k'o awˬ hkawnˍ shuˉ caˍ baˬ caˍ meuˇ yawˇ ve yehˆ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ yawˇ ve yehˆ k'oˆ leh, chi neˉ Laˇ huˍ chi maˇ yehˇ gaˇ shu hkawˇ maˇ na gaˇ ve k'o, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ oˇ hk'e te leh, hk'aˬ maˇ g'a leh, hk'e te leh oˇ ve hk'aw e k'awꞈ te le k'oˆ k'o, piˇ chaw cawˬ faˍ chi a, hpaˇ yaˇ i paˍ tuˬ kehˬ uiˍ la leh, awˬ hawˉ ve awˬ taꞈ pehˇ chi haˉ chaw haˉ paˆ te piˇ k'o, caˍ hpu k'oˆ meuˬ ve. Oˇ hk'e te leh, naˆ shiˍ lehꞈ baiˬ g'aˇ leh awˬ hk'aˇ maˇ e law k'o, haˉ k'oˍ hk'aw hpaw chehˇ a ve, hk'aˬ maˇ g'a leh hpaˇ yaˇ i paˍ tuˬ kehˬ chi a yuˬ leh shu muiˉ shaꞈ cawˬ kawˍ cawˬ faˍ shaˉ piˇ ve ceˇ. Cawˬ faˍ teˇ caˇ shu htaˇ uˉ peunˍ le k'oˆ k'o, kaˇ laˇ uˉ peunˍ ve pa taw, meuˇ ciˇ tuˬ kaˇ laˇ k'awꞈ taˆ shaˉ ve ceˇ. Hk'aˬ maˇ g'a k'oˆ leh, hk'e le kaˇ laˇ teˇ caˉ kaꞈ maˇ tiˇ pehˍ law ceˇ. Vaˇ kaˇ nuˆ sho vaˇ kaˇ nuˆ nuˆ a leh, nuˇ ve nawˇ nu nawˇ nu k'oˆ meuˬ ve oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ chi a, shiˍ nyi shiˍ yaˇ kaꞈ mehˆ mehˆ miꞈ cawˬ shehˍ law k'o, hpaˇ yaˇ i paˍ tuˬ kehˬ ceˇ. Hk'e te nawˇ nu kaꞈ teˇ hk'aˇ chi a, naˆ tuˬ aˉ piˇ ve ceˇ. Kaˇ laˇ maꞈ yaˇ naˆ tuˬ aˉ leh a, awˬ hawˉ ve to bon taˇ laˇ a ca la shawˍ teˇ hpaˍ cawˬ nyi hk'aˇ maˇ shiˍ leh k'awꞈ uiˍ leh, oˇ maꞈ hk'aˇ pawꞈ hk'aˆ caˉ te hk'aw hk'oˆ kaꞈ teˇ hk'aˇ tuˬ aˉ piˇ ve ceˇ hpaˇ yaˇ i a. Chi hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh, Laˇ huˍ hk'a peuˬ ve a kuˬ ve ceˇ k'oˆ ve, cawˬ faˍ le, nawˬ Laˇ huˍ meuꞈ uˉ vaˇ uˉ kaꞈ yawˇ htaꞈ g'a taˇ laˇ-oˬ. Nawˬ Laˇ huˍ awˬ liˇ taˇ yehˇ-oˬ. Nawˬ Laˇ huˍ awˬ liˇ yehˇ k'o, awˬ caꞈ kehˬ la awˇ chi awˇ chi ngaˇ hk'awꞈ k'o maꞈ tiˉ hpehꞈ ve pa taw, awˬ hkawnˍ shuˉ kaꞈ yawˇ htaꞈ g'a caˍ laˇ-oˬ k'oˆ leh a, hk'e te leh a, kaˇ laˇ chi k'oˆ piˇ leh, shehˆ lonˉ paw meuˇ cawˬ faˍ kaꞈ piˇ chaw k'awꞈ te leh, aˉ yaˇ k'awꞈ uiˍ leh hk'aˆ uˉ paˍ k'awꞈ te leh hk'aw neˇ loˬ le uiˍ nyi haˉ nyi chi teˇ taw chi chi hk'e te te taˇ laˬ ve k'o, neˇ chaw mawˇ teˇ co peuˬ teˇ co e le, teˇ co peuˬ teˇ caˇ. Hk'e k'o oˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ chi awˇ chi ngaˇ hk'awꞈ k'awꞈ biˇ leh a, laweh hk'aˇ lonˉ k'oˆ ve chi puˍ cawˇ lonˉ k'oˆ leh awˬ meh teˇ maˬ k'awꞈ tawˆ la ve k'oˆ ve, kanˇ paˆ uiˍ ve awˬ heꞈ awˬ kawˇ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ heꞈ awˬ kawˇ awˬ hk'aˇ awˬ sheˍ hk'a leh yehˆ teˇ cawehˬ ve nyiˇ htehꞈ hk'a leh yehˆ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'a leh yehˆ k'oˆ leh hk'e leh oˇ kaꞈ kanˇ paˆ uiˍ la ve ceˇ. Hk'awꞈ teˇ chi te kaꞈ caꞈ taˇ sheˍ naˉ hk'ehꞈ kuˬ leh, bon te taˇ laˇ piˇ ve naˉ ngaˇ chi ngaˇ law k'o, cawˬ haˍ tawˍ chi hk'e te piˇ maˇ k'oˆ, ngaˇ liˇ ngaˇ hpeuꞈ k'oˆ k'o ngaˇ htehꞈ keu leh a, taˇ sheˍ naˉ hk'ehꞈ piˇ ve ceˇ. Piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ chi awˬ bon pawˍ ve k'awꞈ hti bon pawˍ leh k'o awˬ caꞈ hehˇ la leh oˇ kaꞈ, k'oꞈ e te le k'o neˇ paw hkuˇ lonˉ mawˬ naˆ tawˍ bon kaꞈ, hk'e k'o, piˇ chaw k'oˆ ve ceˇ k'o, awˬ meuꞈ uˉ vaˇ uˉ caˆ uˉ dawˬ uˉ chi awˬ yawˇ htaꞈ g'a taˇ laˇ k'oˆ leh, hk'e k'o neˇ oˇ ve paw hkuˇ lonˉ chi maˇ te ceˇ k'oˆ ve chi hk'e neˇ Laˇ huˍ neˇ meuꞈ neˇ ca awˬ kawˍ shuˉ maˇ taˇ k'oˆ leh, meuˇ shaꞈ ve a bawˇ caˍ deh teˇ k'oˆ piˇ ceˇ a, puˍ cawˇ lonˉ, shu k'oˆ laˇ k'o shu hkawˇ g'a na ve neˇ, uˉ peunˍ a ve leh shu cawˬ faˍ leh oˇ maˇ na ceˇ. Hk'e te maˇ na leh awˇ chi hk'awꞈ hpaˇ gaˬ leh oˇ ve k'awꞈ heˍ hto daꞈ leh a, awˬ hkawnˍ caˇ k'oˆ leh paw hkuˇ lonˉ yawˇ kaꞈ maˇ te leh k'o maˇ piˇ gaˇ naˉ, maˇ piˇ gaˇ leh k'o chaw awˬ hkawnˍ g'awˆ ceˇ k'o teˇ hk'awꞈ nyi ha nyi ha, nyiˇ htehꞈ nyiˇ htehꞈ g'awˆ leh, hk'e te leh a maˇ te le k'oˆ k'o yawˇ jiˇ piˉ tuˬ ve awˬ hkawnˍ g'awˆ laˇ ve k'oˆ leh, chaw hkawnˍ g'awˆ laˇ ve k'oˆ leh hk'e te leh maꞈ k'awꞈ hpehꞈ ve k'o, awˇ chi ngaˇ hk'awꞈ gaˬ k'o Laˇ huˍ chi maꞈ tiˉ hpehꞈ la ve, teˇ co e teˇ co maꞈ tiˉ hpehꞈ la leh hk'e k'o chi teˇ hkui a paw hkuˇ lonˉ kaꞈ maˇ cawˬ. Paw hkuˇ lonˉ maˇ cawˬ hk'awꞈ nawˉ chi teˇ hkui chi a, ponˬ ve miˬ ma chi hk'aw neˇ Laˇ huˍ chi a piˇ chaw k'oˆ laˇ ve, Laˇ huˍ chi awˬ hkawˇ liˇ pawˍ leh awˇ chi ngaˇ hk'awꞈ gaˬ k'o hk'a lehꞈ maˇ nyi piˇ k'o, sheuꞈ hehˇ la k'o maꞈ tiˉ hpehꞈ la ve ceˇ. A shu htaˇ teˇ co peuˬ teˇ co kaꞈ maꞈ tiˉ hpehꞈ la ve pa taw chi teˇ hkui tiˉ k'o, paw hkuˇ lonˉ g'uiˬ ha k'awꞈ htoˆ leh a, naˇ hpaˇ kuꞈ miˬ cuˬ miˬ g'awˇ caˬ gu hkaˇ k'oˆ ve k'awꞈ htoˆ leh k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ chi a, meuˇ shaꞈ ngaˬ hui a, caˬ deh hk'aˇ a ngaˬ hui to bon taˇ laˇ k'awꞈ cuˬ daꞈ leh k'awꞈ jeˬ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ chi a, chi beuꞈ a a ma te le k'o a shu htaˇ k'awˇ co e k'o paˇ hk'e laꞈ hk'aˇ shiˍ htaˇ tawˍ ceˇ. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ chi te laˬ k'o, a shu yaꞈ hawˉ na leh a shu yaꞈ hkawˇ hk'a lehꞈ na leh te k'ai yoˬ. Neˇ te cuˬ neˇ te kaꞈ, a shu yaꞈ leh maˇ ga laˇ k'o, maꞈ tiˉ hpehꞈ hk'e a k'oˆ leh pa taw, laꞈ hk'aˇ shiˍ kaꞈ taˇ tawˍ ceˇ. A shu yaꞈ hawˉ k'awꞈ na leh hk'awꞈ ti chi ti, maˇ maˇ hkawˇ k'o 290 teˇ hk'awꞈ htaˇ chi awˬ bon k'awꞈ bawˬ ve k'o, 190 teˇ hk'awꞈ htaˇ, 90 hk'awꞈ te 90 teˇ hk'awꞈ bon bawˬ leh, yaꞈ oˇ hk'aˇ, hk'e k'o, a ma te le k'oˆ k'o, 95 hk'awꞈ gaˬ leh hpeꞈ yeꞈ tawˍ ve bon piˇ hk'awꞈ te chi te piˇ a laˇ ve, hk'e te leh ngaˬ bon yawˇ geh bon hkawˇ ca na ve yoˬ. Ngaˬ kaꞈ meuˇ shaꞈ chehˇ ve, yaˇ nehˬ htaˇ kaꞈ taˍ te laˬ leh ca g'uˇ hkaˇ awˬ hk'e k'oˆ laˇ ve naˇ, miˬ ma taˇ laˇ-oˬ. Nawˬ maˍ tuˬ teˇ g'aˇ maˇ cawˬ. Yawˇ hkui pehˍ k'o heh a miˬ hkawˇ shiˍ shiˉ hkawˇ shiˍ meuˇ uiˉ aꞈ cawˬ. Teˇ nyi gaˬ k'o meuˇ shaꞈ chaw shaꞈ la teˇ yanˇ htaˇ gaˬ k'o, liˇ ceˬ ceˬ teˇ cehˬ te awˬ shiˍ nawꞈ la k'o pehˬ leh a, Nawˬ k'o mvuhˇ hkawˇ miˬ hkawˇ cawˬ paˍ leh k'oˆ leh awˬ g'aˇ hk'e te piˇ laˇ ve naˉ, kanˇ paˆ keunˍ laˇ ve, kanˇ paˆ pehˇ yeˬ hk'a leh te laˇ ve Caˬ g'uˇ hkanˇ to bon chi a. Te leh a shu teˇ co peuˬ teˇ co paw hkuˇ tawˆ la k'o, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ chi hk'e te laˬ ve, oˇ hk'e te te laˬ ve, awˬ heꞈ awˬ kawˇ chi hk'e te laˬ ve pa taw, k'oˆ ve te tuˬ le k'oˆ leh, oˇ htaˇ teˇ co e chi awˬ yawˇ k'oˆ ve chi, laꞈ meuˇ lawˇ bon chi ngaˇ hpeuꞈ yehˇ ve ceˇ. Ngaˇ hpeuꞈ yehˇ ve pa taw a chi cawˬ nawˬ awˬ lawn chi yawˇ k'oˆ ve chi teˇ hpeuꞈ keu a ve pa taw a, maˇ miˬ aˉ ve ceˇ. Taˇ laˇ g'uˇ k'oˆ k'o g'uˇ e ve, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ bon kuˬ hawˍ daꞈ leh nyi ma sheˍ dawˇ na maˇ hawˍ daꞈ ve k'aw co e leh k'aw paˇ cawˬ. Laꞈ meuˇ lawˇ bon chi ngaˇ hpeuꞈ yehˇ laˬ ve pa taw maˇ miˬ ve k'oˆ laˇ maˇ ngaˬ hk'e te leh ngaˬ awˬ caˇ hkuiˬ na ve yoˬ. Yawˇ hui hk'aw k'awꞈ k'oˆ le k'oˆ k'o, a, taˇ laˇ-oˬ k'o naˉ yawˇ aꞈ maˍ laˇ ve teˇ k'o, chi teˇ co chi teˇ kaꞈ teˇ k'o yawˇ a ma miˬ kawꞈ ve chi miˬ ma awˇ ceˬ kawꞈ ve, mvuhˇ ma awˇ ceˬ kawꞈ leh, hk'aˆ ma awˇ ceˬ, hk'aˆ ma awˇ ceˬ k'o yehˬ ma awˇ ceˬ, yehˬ ma awˇ ceˬ k'o nawˬ hk'aˇ ciˇ awˇ ceˬ shuˍ a nyi. Hk'aˇ ciˇ awˇ ceˬ k'o laꞈ meuˇ lawˇ bon awˇ hpeuꞈ te haꞈ k'oˆ laˇ maˇ ngaˬ. Awˇ hpeuꞈ te haꞈ a gaˬ k'o shi heˆ naˬ heˆ kaꞈ, vaˇ shiˍ vaˇ dawˇ te leh paˆ kehˬ ve, shi peu mehˍ peuˬ oˇ a kaꞈ, vaˇ shiˍ vaˇ dawˇ paˆ kehˬ ve, nehˇ te cuˬ nehˇ te kaꞈ chi awˬ kaꞈ chi hk'e gaˬ-oˬ k'oˆ leh hto laˇ jeˬ laˇ ve maˇ yawˇ kaꞈ hk'e awˬ ngaˬ kaꞈ ngaˇ hpeuꞈ yehˇ a ve, ngaˬ hui caˍ vaꞈ to bon lonˉ kaꞈ ngaˇ hpeuꞈ yehˇ a ve, yawˇ k'o ngaˇ hpeuꞈ teˇ hpeuꞈ chi mehˬ jawꞈ jaw te ve paw hkuˇ lonˉ teˇ co e kaꞈ, shu teˇ co e kaꞈ g'a te laˬ oˇ paˍ hk'awꞈ neˇ lawˬ neˇ taˇ g'uiˬ neˇ haˉ neˇ taˇ, shi mehˍ naˬ mehˍ uˉ a kaꞈ chi hk'e te taˇ ve pa taw, ngaˇ hpeuꞈ yehˇ chi uiˍ la mvuh la kaꞈ maˇ g'a ve, bon te k'o awˬ shiˍ maˇ lehꞈ maˇ moˇ hk'e le, teˇ co peuˬ teˇ co hk'e te laˬ ve pa taw a ciˉ g'a pa ve nehˇ te cuˬ nehˇ te kaꞈ, ai miˬ kawꞈ ve chi miˬ ma awˇ ceˬ kawꞈ ve, mvuhˇ kawꞈ ve chi mvuhˇ ma awˇ ceˬ kawꞈ, mvuhˇ ma awˇ ceˬ k'o taˇ shiˍ awˇ to ve teˇ cawˬ ve miˬ ma awˇ ceˬ k'o ai naˇ hk'ai awˇ to. Laꞈ meuˇ lawˇ bon awˇ hpeuꞈ haꞈ k'o naˉ yawˇ k'o bon hpeuꞈ kaꞈ awˇ hpeuꞈ, shiˉ hpeuꞈ kaꞈ awˇ hpeuꞈ hk'e te haꞈ k'oˆ leh hk'e te haꞈ ve ngaˬ kaꞈ yawˇ hkawˇ na leh, hk'e te g'a laˇ ve chi hk'aw teˇ chi teˇ kaꞈ naˬ haꞈ naˬ hawˉ uiˍ ve naˬ peꞈ uiˍ ve teˇ g'aˇ le le shaˍ laꞈ to bon yawˇ teˇ kaˆ ve a, ka ve ce ve, ka puiˉ k'o naˬ peꞈ uiˍ ve shu loˍ shu taˇ laˇ ve caˇ maˇ peuˬ dawˬ maˇ peuˬ cawˬ ve naˉ, maˇ ka puiˉ gaˬ k'o, naˬ peꞈ maˇ cawˬ k'o shu maˇ loˍ shu maˇ taˇ ve hk'e ceh cawˬ ve hk'e k'o nehˇ te cuˬ nehˇ te kaꞈ chi awˬ kaꞈ chi hk'e gaˬ-oˬ k'oˆ leh laꞈ meuˇ lawˇ bon awˇ hpeuꞈ yehˇ k'oˆ leh awˇ hpeuꞈ k'awꞈ choˇ haꞈ leh bon hpeuꞈ awˇ hpeuꞈ shiˉ hpeuꞈ awˇ hpeuꞈ ceh yehˇ ve naˉ, aˬ ma shaˍ laꞈ kaꞈ ceˇ liˇ taˇ laˇ kaꞈ, ca liˇ kaꞈ ca liˇ kaꞈ awˇ hpeuꞈ yehˇ ve yoˬ. Bon hpeuꞈ awˇ hpeuꞈ shiˉ hpeuꞈ awˇ hpeuꞈ yehˇ ve le. A dawˇ lonˉ uiˍ ve chi hk'e ve k'o k'awˇ hpeuꞈ leh awˇ hpeuꞈ yehˇ ve k'oˆ ma oˇ hk'e te leh, a dawˇ k'o oˇ chi hk'e te yehˇ ve yoˬ. A dawˇ maˇ teˇ hk'a shuˍ ve meuˇ ve peuˬ leh yehˬ bon chiꞈ leh oˇ hk'e ceh tiˉ te ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ co teˇ kaꞈ teˇ yaw maˍ laˇ hk'e te pa taw, kawˍ laˬ shaˉ laˬ ve awˬ nu paˉ awˬ chi teˇ k'awˇ k'awˇ chi ngaˇ hk'awꞈ htaˇ kaꞈ taˍ ve chi, nyiˇ nyi chi hk'awꞈ ve choˬ paˉ awˬ chi aˉ moꞈ k'oˍ te pa taw hk'awꞈ teˇ chi te hawˉ yehˬ teˇ kaˬ le le teˇ cawˇ yehˬ le le kaꞈ, aˉ moꞈ k'oˍ tiˉ te pa taw nehˆ uˉ ceˬ hk'aw hk'e awˬ hk'ehꞈ te leh, nyiˇ hk'ehꞈ shehˆ hk'ehꞈ te leh, aˉ moꞈ k'oˍ aˉ hpoꞈ k'oˍ tiˉ te pa taw ngaˇ chi hkawꞈ chi yehˬ gaˬ ve yoˬ. Yawˇ kanˇ paˆ piˇ a laˇ ve chi nehˇ te cuˬ nehˇ te kaꞈ chi yehˬ bon te a laˇ k'oˆ ve kaꞈ, teˇ paˉ tawˍ leh peh tuˇ, teˇ paˉ tawˍ leh tuˇ ve maˇ heˆ k'o teuˬ maˇ g'a k'oˆ laˇ ve, naˬ peꞈ maˇ uiˍ k'oˆ laˇ ve. Hk'e k'o nehˆ yiꞈ kuiˬ chi yehˬ bon te k'o naˬ peꞈ maˇ uiˍ ve ceˇ, a dawˇ a gaˇ to bon taˇ laˇ kaꞈ le. Bon teˇ paˉ g'a tawˍ ve ceˇ, nehˆ awˬ yehˬ maˇ awˇ ceˬ k'o teˇ ceˬ chi teuˬ maˇ g'a ceˇ. Hk'e k'o nehˆ awˬ bon nehˆ chi nehˆ yiꞈ kuiˬ chi pehˇ maˇ tuˇ ceˇ, yawˇ k'oˆ leh oˇ hk'e te. Hk'e k'o taˇ taˆ k'oˍ chi hk'e k'o lawˬ k'aˉ k'aˉ chehˇ htaˇ leh nehˆ taˇ taˆ k'oˍ k'o ba la k'ai k'oˆ ve naˉ le. Oˇ g'aꞈ pehˇ tuˇ oˇ ve kaꞈ maˇ k'awꞈ te-o, ti maˬ teˇ maˬ tiˉ leh ti maˇ yeˬ ceˇ. Awˇ maˬ g'a te, teh tiꞈ teh hkaˇ te leh le, awˇ maˬ te leh laꞈ meuˇ lawˇ bon awˇ hpeuꞈ oˇ teh hk'oˆ a awˇ hpeuꞈ g'a choˆ te ve naˉ, awˬ hawˉ awˇ hpeuꞈ choˆ te ve, meuˬ guiˬ peuˬ aꞈ hk'e ve naˉ le. Hk'e te nyi nyi leh bon pawˍ awˬ na awˇ hpeuꞈ, bon hpeuꞈ awˇ hpeuꞈ shiˉ hpeuꞈ awˇ hpeuꞈ te leh, a shiˉ meuˇ haꞈ ve a pa bon meuˇ haꞈ ve k'oˆ leh, oˇ hk'e ceh tiˉ ca ve yoˬ. Shi heˆ naˬ heˆ kaꞈ vaˇ chiꞈ vaˇ dawˇ te leh tawˍ ve, shi peu mehˍ peuˬ a kaꞈ vaˇ chiꞈ vaˇ dawˇ te leh ca ve. Chaw shi awˬ leh maˇ caˍ maˇ hpehꞈ k'o, teˇ hk'awꞈ uˉ ve chi meuꞈ uˉ vaˇ uˉ tawˆ ve leh nehˆ uˉ htaˇ k'o taˇ ve leh, iˉ kaˆ shehˇ g'awˬ ve hk'e le hk'awꞈ htaˇ e k'o, caˬ shiˉ awˬ teˇ pawˆ leh hk'awꞈ htaˇ teˇ pawˆ teˇ caꞈ k'oˆ ve naˉ, chaw shi awˬ le g'uˇ shiˍ hpawˇ uˉ htaˇ doˇ maˇ caˍ ve hk'e ve kaꞈ, yawˇ maˇ caˍ k'oˆ leh maˇ caˍ ve tawˍ laˬ ve tiˉ te ve naˉ, a ma teˇ kaꞈ tawˍ laˬ ve tiˉ te ve lawˬ k'aˉ k'aˉ pehˇ maˇ keu, mehˬ maˇ te jawˇ maˇ te, mehˬ hk'e oˇ hk'e te leh aˉ hk'aw te leh hawˉ yehˬ awˬ hk'e te leh tawˍ baˬ ve, tawˍ ve k'oˆ gaˬ k'o laꞈ mehˍ paˉ hpawˇ teˇ te tawˍ ve k'oˆ ve, laꞈ sheh paˉ hpawˇ k'o nehˆ te taˇ ve naˉ te kehˬ ve, oˇ hk'e ve awˬ lawn kaˇ laˇ ve naˉ, hk'aˬ mvuhˇ chi mvuhˇ miˬ hk'aˬ hpu chi laˇ awˬ na paˉ awˬ ve teˇ g'aˇ le le te ve k'oˆ ve, bon chi teˇ pawˆ maˍ k'awꞈ la ve k'oˆ ve chaw, oˇ loˍ ve taˇ ve, baiˉ taˇ ve ceh maˇ heˆ, kaˇ taˇ ve, shaˍ kehˬ taˇ ve, naˬ haꞈ naˬ hawˉ uiˍ ve, teˇ chi co e, teˇ chi g'aˇ ve awˬ nu paˉ awˬ kehˬ leh kanˇ paˆ kehˬ leh aˉ mvuhˇ hkeh hpehꞈ hpehꞈ, teˇ chi g'aˇ hk'e le caˇ htaꞈ caˇ hk'e le kehˬ leh, shu loˍ shu taˇ ve, caˇ leh maˇ peuˬ dawˬ leh maˇ peuˬ ve k'o naˉ, choˬ hpawˇ ve pa taw awˬ viˉ awˬ nyi hk'aˬ mvuhˇ teˇ ceuˬ chehˇ, hk'aˬ miˬ teˇ ceuˬ chehˇ kaꞈ, hk'aˬ hpu chi leuˉ vaˇ chehˇ kaꞈ, Htaiˇ miˬ, Manˇ miˬ, Hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ, Laˇ mvuhˇ miˬ chi, Teˇ hk'e le Australia mvuhˇmiˬ maˇ k'oˆ le, Vietnam mvuhˇmiˬ maˇ k'oˆ, Korea mvuhˇmiˬ maˇ k'oˆ, neˇ laˇ hoꞈ hk'a chehˇ chi, bon hpehꞈ shiˉ hpehꞈ gaˇ k'o, a shu htaˇ nawˬ shiˍ ve kaꞈ, ca hto ca jeˬ laˇ yeˬ k'o naˉ cawˬ meuˇ shaꞈ. Miˬ cuˬ miˬ g'a oˇ aꞈ puiˉ ve k'o, awˬ moˍ awˬ chiꞈ te k'ai leh liꞈ peuˬ meuˇ htaˇ peuˬ meuˇ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ te k'ai leh nehˉ yehˬ bon teh a laˇ chi ve awˬ hk'aw kaꞈ, aˬ htoꞈ ma te tuˬ le k'oˆ k'o, nehˉ shaˉ caˆ yuˬ ve pa taw, shaˉ caˆ awˬ ha g'a te te ve, shaˉ caˆ awˬ ha g'a te te ve, shu Buddha yuˬ k'o shu Buddha awˬ ha te ve, shu Yeˍsuˆ yuˬ k'o Yeˍsuˆ awˬ ha te te ve naˉ shu hpaˍ shaˍ le. Shu Maˍriˆ yuˬ k'oˆ k'o Maˍriˆ awˬ ha te te naˉ cawˬ buˉ k'o le Maˍriˆ yuˬ k'oˆ k'o, hk'e nehˉ leh shaˉ caˆ yuˬ k'oˆ k'o shaˉ caˆ awˬ ha te te k'o, hk'awꞈ ma ga laˇ le k'o naˉ, hk'awꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ hk'awꞈ ma ga laˇ le k'o, nehˉ yehˬ bon teˇ taˆ chaw teˇ paˉ g'a tawˍ te ve, teˇ paˉ maˇ tawˍ te k'o naˍ peꞈ kanˇ paˆ maˇ uiˍ, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ na maˇ g'a daꞈ ve naˉ. Nehˉ laˇ awˬ shu teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ mi ve, ngaˇ hpeuꞈ yehˇ ve chi yawˇ k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ maˇ hawˍ daꞈ ve, tawˍ maˇ g'a cheˆ maˇ g'a ve, caˬ shiˍ huˉ a leh g'aˆ caˇ la hk'e oˬ k'oˆ yawˇ k'oˆ leh hk'e te leh, oˇ hk'e te leh tawˍ maˇ g'a cheˆ maˇ g'a naˉ k'o, yawˇ teˇ ceuˬ yawˇ teˇ kaꞈ chi yawˇ htawˇ cheˆ a oˬ pa taw, tawˍ la teˇ te yoˬ mehˍ, nyi ma kawꞈ yaˇ shaˇ yaˇ oˬ. Laꞈ mvuhˇ lawˇ bu awˇ hpeuꞈ yehˇ yoˬ k'oˆ ve chi, teˇ g'aˇ le le na maˇ g'a e pa taw, nawˬ hui a, a teꞈ pehˍ maˍ laˇ ve naˉ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ hawˍ daꞈ ve naˉ, to bon k'o to bon, taˇ laˇ k'o taˇ laˇ, a oˬ yawˇ laˇ yawˇ g'a te ve. Hk'e k'o k'oˆ teˇ g'aˇ k'oˆ daꞈ k'oˆ daꞈ leh laꞈ haˉ k'oˆ daꞈ k'o laꞈ haˉ peuˬ leh meuˇ ve hpehˇ daꞈ k'o poˬ k'ai leh, hk'e k'o ngaˬ hui meuˇ shaꞈ mvuhˇmiˬ teˇ k'o, hk'awꞈ teˇ chi teˇ kaꞈ, uˉ htaˇ caˬ deh teˇ co e htaˇ kaꞈ, maˇ k'aˬ lo a kaꞈ maꞈ maˇ bawˆ a. Ngaˬ hui maꞈ bawˆ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui ca taˍ paw laˬ ve leh hk'e a shu yaꞈ a oˬ hkawˇ nawˬ ngaˬ uˉ caˬ deh chi a. Hk'e pa taw ti na kaꞈ maˇ hk'aiˍ ve pa taw bon hkuiˉ puiˍ chi a, shu nyi ma G'uiˬsha nyi ma juˆ leh, choˬ ngaˬ hui geh g'a cawˬ ve yoˬ k'o le hk'e te le ngaˬ a. Hk'e k'o chi meuˇ shaꞈ ve chi a, hk'awꞈ teˇ chi teˇ uˉ a caˉ daꞈ leh maˍ paˍ, chaw liˇ vaˇ liˇ shawˍ maˍ paˍ, chaw heꞈ chaw kawˇ shawˍ maˍ paˍ chi a, ngaˬ te taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hk'oˆ a ve chi a, lawˇ tuˇ to bon k'oˆ teˇ maˬ cawˬ ve naˉ, chi meuˇ shaꞈ ve chi a nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ ve, nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ ve naˉ, yawˇ shehˆ oˇ ve naˍ baꞈ teˇ teˇ g'aˇ k'o, uˉ caˬ g'uˇ hk'aˇ hpehꞈ ve naˉ, caˬ g'uˇ hk'aˇ chaw yawˇ kanˇ paˆ uiˍ a shaꞈ kaꞈ heh oˬ ve. Hk'e k'o yawˇ hawˇ ve k'o lawˇ tuˇ to bon, lawˇ tuˇ to bon hawˇ ngaˬ caˬ taˇ laˇ te leh mvuhˇ miˬ htaˇ miˬ maˇ mvuhˇ miˬ maˇ k'o teˇ g'aˇ le bon hpawˇ shiˉ hpawˇ maˇ k'o a ma chaw uiˍ a shu yaꞈ maˇ k'o caˉ daꞈ la k'o ngaˬ teˇ hto piˇ jeˬ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui kaꞈ ngaˬ puiˉ ngaˬ hpehꞈ ve hk'e le kaꞈ maˇ te peuˬ, ngaˬ puiˉ ngaˬ hpehꞈ ve hk'e le kaꞈ maˇ maˍ peuˬ. Teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ na daꞈ ve, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ na daꞈ leh bon te shiˉ te ve peuˬ naˉ k'o k'o oˇ htaˇ a, caˬ haˉ to bon k'oˆ ve naˉ, shawˉ meuˇ awˬ pa k'oˆ e k'o to bon yoˬ naˍ yaꞈ kaˆ lo. Chi bon oˇ ve awˬ ta chi peuˬ naˉ k'o chaw caˬ uiˍ taˇ laˇ chi a to bon k'awꞈ te ve k'o, te leh caˬ uiˍ to bon k'oˆ peuˬ naˉ k'o teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Teˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ awˬ chi ngaˬ hui chi a, caˬ vaˇ ve hk'aw to bon 10 g'aˇ cawˬ ve, 10 g'aˇ cawˬ leh hk'e k'o chi oˇ ve ngaˬ hui မြို့နယ် k'oˆ ve naˉ oˇ hk'e kaꞈ, maˇ မြို့နယ် teˇ k'o, hk'aˬ yehˬ ve k'oˆ ve chi hk'a peuˬ yawˇ a caˉ daꞈ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ ngaˬ hui ကုန်းပတ် kaˆ 10 g'aˇ, oˇ a yaꞈ k'awꞈ tawˍ ve k'o 20 g'aˇ k'o 30 g'aˇ cawˬ ve naˉ. Chi ngaˬ hui chi awˬ moˍ 30 g'aˇ taˆ taˆ k'awꞈ cawˬ awˬ nu paˉ k'o, to 60 g'aˇ cawˬ ve naˉ, to bon 60 g'aˇ k'o 90 g'aˇ cawˬ ve naˉ, chi a maˍ hkanˍ chi a ma te leh ဌာန teˇ maˬ k'oˆ k'o chi hk'e g'a te ve leh, k'o taˇ laˇ paˉ k'o taˇ laˇ ngaˬ hui a hk'aw 10 teˇ kaꞈ jeˬ daꞈ leh awˬ taˇ laˇ k'o taˇ laˇ awˬ moˍ ngaˬ g'awˆ leh k'awꞈ te ve, to bon awˬ moˍ k'o to bon caˇ laˇ hk'e te te leh chaw hk'awꞈ maˇ cawˬ ve, Htaiˇ miˬ hk'awꞈ maˇ cawˬ ve, Laˇ miˬ hk'awꞈ maˇ cawˬ, Hehˆ paˍ miˬ Laˇ huˍ hk'awꞈ maˇ cawˬ ve, caˇ laˇ loˍ ve, caˇ laˇ loˍ leh ve k'o neˇ Laˇ huˍ chaw ceuˬ kaꞈ a shuˍ htaˇ k'awˇ co e k'awˇ paˉ hk'e maˇ heˆ chi beuꞈ a. A shuˍ htaˇ faˉ kawꞈ faˉ shaˇ ve maˇ heˆ leh le. Hk'a lehꞈ te kawꞈ hk'a lehꞈ te shaˇ ve pa taw, caˇ laˇ te leh chi teˇ hkawˇ chaw baˆ k'o Htaiˇ miˬ k'o maˇ miˬ k'o maˇ puˍ tiˍ. To bon taˇ laˇ k'oˆ ve hk'a peuˬ hk'awꞈ maˇ maˇ cawˬ ve chaw Htaiˇ miˬ kaꞈ maˇ k'oˆ, a ma mvuhˇ miˬ kaꞈ te piˇ hpehꞈ ve ca te laˇ. To bon taˇ laˇ k'oˆ ve chi neˇ awˬ chi maˇ te a k'o maˇ puˍ tiˍ tiˉ cawˬ k'o, nawˬ Htaiˇ miˬ cawˬ k'o Htaiˇ baˆ ceh tiˉ cawˬ k'o, maˇ miˬ cawˬ k'o maˇ maˇ puˍ tiˍ tiˉ cawˬ k'o, to bon taˇ laˇ tehꞈ kaꞈ shu maˇ shiˍ k'o, shu nyi laˇ ve, taꞈ haˉ nyi laˇ ve, taꞈ nuꞈ nyi laˇ ve, paˍ leˆ nyi laˇ ve, maˇ kaꞈ lonˉ maꞈ yaˇ nyi laˇ ve, hk'e k'o neˇ oˇ ve baˆ k'oˆ ve chi te a laˇ gaˬ k'o maˇ teˇ miˬ ngaˬ maˇ miˬ hk'e k'o, oˉ k'oˍ pui tuˬ ve k'oˆ k'o shu teꞈ chi maˇ te ve naˉ, hk'e k'o taꞈ uiˍ ve hk'e k'o baˆ te la cawˇ Htaiˇ miˬ kaꞈ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ teˇ kaˬ le le kaꞈ hto laˇ jeˬ laˇ gaˇ ve, neˇ shaˉ caˆ chi miˬ ma chi hk'oˆ chehˇ a leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ taˇ ve awˬ te chaw maˇ miˬ, maˇ miˬ maˇ heˆ bon shuˍ shehˆ dawˬ k'oˆ ve chaw, oˇ maˇ nga e. Teˇ g'aˇ le le Laˇ huˍ hk'a kaˇ ve laꞈ teˇ nyi k'o mvuhˇ miˬ awˬ ciˉ awˬ yanˇ, a ciˉ gawˬ la a naˍ 19 chi leh mehˆ k'o shiˍ k'ai laˇ. Shaˉ caˆ awˬ ti k'o maˇ heˆ bon shuˍ shehˆ dawˬ cawˬ ve, shaˉ caˆ teˇ nyi k'o shaˍ 99 hkeh bawˆ ve, teˇ nyi kuˬ leh 99 hkeh bawˆ leh, yaꞈ nyi awˬ paˍ k'o awˬ paˍ 99 hkeh bawˆ naˉ yoˬ. Shawˉ k'o shawˉ awˬ ma 99 hkeh bawˆ ve, hk'e k'o oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ ti shaˍ shawˆ kuiˬ ve, aˉ htaw shiˍ kuiˬ ve, shaˍ chi kuiˬ ve, shaˍ chi hawˉ leh yaꞈ goˍ hawˉ keu, maˇ deˇ le awˬ hawˉ keu, maˇ heˆ bon shuˍ shehˆ dawˬ oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ chi shaˉ caˆ chaw kanˇ paˆ hk'e shaˍ piˍ k'aw laˬ ngaˇ piˍ k'aw shehˆ oˇ aꞈ caˉ e pa taw kanˇ paˆ chi cawˬ law k'o naˉ, teˇ shaˍ baꞈ ngaˇ baꞈ le yawˇ teˇ taˆ e kuiˬ awˬ ti nuˇ cawˬ law. Hk'e k'o nuˇ ve awˬ ha K'awꞈ yuˬ leh neˇ hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw awˬ ti lonˉ neˇ mvuhˇmiˬ awˬ ti chi te teh tuˬ loˍ ve. G'uˇ shiˍ hpawˇ k'o le, awˬ ti oˇ te teh kaꞈ k'o neˇ paˍ laˬ hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇ shaꞈ k'o paˍ laˬ cawˬ ve naˉ, paˍ laˬ chi hk'e kaꞈ te teh naˉ hk'e k'o guiˇ kuiˬ ve awˬ ti, nawˬ htehˇ miˬ k'o cawˬ faˍ teˇ guiˇ kuiˬ shiˉ viˆ hku cawˬ ve hk'e le g'a te teh ve. Oˇ ve k'o neˇ shaˉ caˆ hawˉ ti cawˬ kuiˬ k'o chi hk'e te teh oˉ k'oˍ pui la ve k'o neˇ awˬ lawn k'oˆ maˍ piˇ ve naˉ, hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ kaꞈ maˇ k'oˆ, htaiˇ miˬ kaꞈ te, hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ kaꞈ te, maˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ chi hk'e te awˬ ha coˇ ve htawꞈ ve laˇ leh, neˇ hpu yehˬ hawˉ yehˬ k'o awˬ ha chi hk'e te neˇ k'o, maˇ te le k'oˆ k'o, yaˇ ehˉ duꞈ ehˉ teˇ g'aˇ le le kaꞈ shiˍ ve k'oˆ ve naˉ. Hk'e pa taw hk'aˬ teˇ chi te sho hpaˍ shaˍ k'o sho taꞈ taꞈ uiˍ chehˇ uiˍ ve, maˇ te le k'o chi bon yaˇ paˉ oˬ ve nyi hpaˍ shaˍ k'o yawˇ uiˍ taꞈ uiˍ taꞈ mvuh chehˇ uiˍ ve naˉ. K'o neˇ laˇ oˬ kaꞈ, baˬ kaꞈ maˇ taˍ ve leh teˇ co peuˬ teˇ co awˬ liˇ chi hk'e te yehˇ la ve awˬ heꞈ awˬ kawˇ chi hk'e teˇ maˬ te k'ai k'o uiˍ la mvuh la tuˬ cawˬ ve, naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ chi awˬ hpu diˬ g'a te teh leh, g'a cawˇ g'a hawˍ daꞈ ve htaiˇ miˬ maˇ mvuhˇmiˬ maˇ k'oˆ hk'e pa taw a viˉ a nyi shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve mehˬ yaꞈ nyi awˬ nyi daꞈ ve teˇ nyi pa taw a hto laˇ jeˬ laˇ ve maˇ mawˬ daꞈ e kaꞈ mawˬ peuˬ laˇ htaˇ, a naˍ kaꞈ teˇ chi k'awˇ kaꞈ uiˍ jaˇ ve pa taw a teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ le a sho-eˬ htaˇ k'o, hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ k'awꞈ la ve htaiˇ miˬ k'awꞈ la ve k'oˆ k'o, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ ca law haꞈ ve caꞈ poˍ yaꞈ kuiˬ a lawˬ liˍ yaꞈ kuiˬ le kaˇ yaꞈ kuiˬ ca law daꞈ e ve ca htawˇ daꞈ a nyi teˇ teˇ miˬ k'awꞈ la k'oˆ k'o le chi beuꞈ a chaw hk'aˇ chaw kawˆ daꞈ ve, chaw hk'aˇ chaw kawˆ daꞈ ve pa taw teˇ g'aˇ ve awˬ k'awˉ ceh nyi teˇ nyi peꞈ g'a te pa taw a maˇ g'a mawˬ daꞈ ve maˇ g'a mi daꞈ ve hk'e taw neˇ heꞈ neˇ kawˇ chi hk'a lehˬ yehˬ taˇ baˬ k'oˆ ve ce kaꞈ teˇ co peuˬ teˇ co ce maˇ shiˍ ve k'oˆ hk'aw, chaw ngaˬ hui geh awˬ ca na la hto laˇ jeˬ laˇ hpehꞈ ve shiˍ-oˬ k'oˆ k'o chaw k'awꞈ hto caˉ k'awꞈ jeˬ caˉ leh chi teˇ hkui chi a neˇ htaiˇ miˬ maˇ mvuhˇmiˬ hk'a peuˬ chi a peꞈ yaˇ cuˉ oˬ ve kaꞈ cawˬ ve, liꞈ shiˍ ve kaꞈ cawˬ ve hk'e k'o neˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ maˍ piˇ tuˬ ve chi a liꞈ peuˬ meuˇ htaˇ peuˬ meuˇ oˇ ve g'a te teh piˇ ve neˇ teˇ co peuˬ teˇ co ve laˬ htaꞈ va awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ heꞈ awˬ kawˇ k'oˆ leh chi hk'e g'a bvuhꞈ teh piˇ ve, bon hpawˇ shiˉ hpawˇ chi hk'e g'a bvuhꞈ teh piˇ ve htaiˇ liꞈ kaꞈ maˇ liꞈ kaꞈ hehˆ paˍ liꞈ kaꞈ chi hk'a shuˍ ehˍ te leh yaˇ cu duˬ cu awˬ co haˆ cu a g'a bvuhꞈ teh piˇ ve k'o hk'e k'o chi beuꞈ neˇ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ oˇ ve maˇ taˍ maˍ leh maˇ te maˍ k'o neˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'o uiˍ la mvuh la ve a cuˇ yiˍ maˍ yiˍ chi hk'e ceh te la shiˉ vaˆ teˇ k'oˍ pui chehˇ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ chi hk'e shaˉ caˆ awˬ ha maˇ te teh laˇ ceˬ maˇ te teh k'o nyi shu awˬ liˇ hpehꞈ k'ai ve, buˇ daꞈ awˬ liˇ te k'ai ve, shu bon yaˇ hpawˇ te k'ai ve, teˇ ceuˬ le le chi maˇ te k'ai tuˬ ve neˇ g'aꞈ shu chaw ceuˬ neˇ kaꞈ chaw ceuˬ, shu hpehꞈ ve hk'e leh neˇ kaꞈ hpehꞈ cawˇ k'o naˉ neˇ laˇ hoꞈ kaꞈ jeˬ daꞈ cawˇ k'o naˉ k'oˆ ve chi teˇ hk'aˇ le le k'oˆ maˍ laˇ ve naˉ chi a hk'a lehˬ naꞈ ngaˬ k'oˆ laˇ ve chi a maˇ shiˍ k'o chaw meuˇ shaꞈ ca na la kaꞈ hpehꞈ ve shiˍ k'oˆ k'o, hto daꞈ jeˬ daꞈ k'oˆ ve naˉ hto daꞈ jeˬ daꞈ leh chi awˬ liˇ awˬ hk'aˇ ceh nawˬ shiˍ ve teˇ taw, ngaˬ shiˍ ve teˇ taw, hk'e pawˇ daꞈ hawˍ daꞈ leh te k'o, teˇ miˬ lonˉ chi yaˇ cu duˬ cu awˬ co haˆ ce k'o liꞈ peuˬ meuˇ htaˇ peuˬ meuˇ cawˬ bon kuˬ hkawˇ paˆ kehˬ hkawˇ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ chi te piˇ uiˍ la mvuh la tuˬ ve yoˬ k'o naˉ ngaˬ awˬ lawn jeˬ laˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ hto k'awꞈ jeˬ caˉ la hpiˇ ve yaꞈ ve cawˬ ve k'o venˇbaˆ a ciˉ hpehˇ laˇ mehˍ le. Hpiˇ ve yaꞈ ve maˇ cawˬ k'o k'awꞈ na la k'awꞈ jeˬ daꞈ k'ai mehˍ. A viˉ a nyi teˇ g'aˇ le htaiˇ miˬ maˇ mvuhˇmiˬ maˇ k'oˆ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ maˇ k'oˆ awˬ bon uiˍ jaˇ.